li, li kapav pou valid. Donk, fodre ki ena enn garson ki finn idantifie sa garson la sa, par so nom oubien li la fizikman. Ena enn tifi ki finn idantifie li, tel tifi sa, par so nom. Enn tel so tifi. Aster si ena plizier tifi, bizin met li bien kler, lakel sa parmi sa bann tifi la, tel nom. Lakel? Si ena bann karakteristik, li kone, li koni par tel karakteristik, alor vwala tel karakteristik, sa tifi la sa. Li bizin kler lakel sa tifi la. Donk, kouma al-ijab wal-qaboul deroule? Seki, normalman, mem ki li pa oblize dan sa fason la, me normalman, wali de sa tifi la, oubien wali so reprezantan, li ofer sa tifi la dan nika a sa garson la. Li ofer sa tifi la dan nika a sa garson la. Vwala, enn tel, mwa, wali de sa tifi la, mo pe ofer sa tifi la ki sou mo responsabilite, mo pe ofer sa tifi la dan to nika. Sa se al-ijab. Al-qaboul, garson la, li dir, "Wi, mo'nn dakor, mo'nn aksepte pou mo pran sa tifi la dan mo nika." Sa se al-qaboul. Obligatwarman, bizin ena al-ijab wal-qaboul. Si pena al-ijab wal-qaboul, pena nika. Obligatwarman, bizin ena al-ijab wal-qaboul. Eski bizin ena enn imam ki fer sa ijab qaboul? Eski bizin ena enn imam pou fer ijab qaboul? Pou poz kestion, wali, to pe dakor pou ofer tifi dan nika garson? Pou poz kestion garson, to pe dakor pou pran tifi dan nika? Non, pa oblize ena imam. Enn garson, li gagn drwa selebre so nika limem. Parey kouma enn wali, li gagn drwa selebre nika de enn tifi ki sou so responsabilite limem. Pena okenn kondision, ni okenn linportans, okenn obligasion ki bizin enn imam ki selebre sa nika, ki konklir sa kontra nika. Non, me normalman, li koumsa ki nou fer li dan Moris oubien inpe partou dan lemond, se ki ena enn imam ki konklir sa kontra. Alor, normalman, imam la ki poz kestion, e wali ek garson donn zot laprobasion. Answit, enn lot kiksoz ki inportan dan enn kontra nika, ash-shahidan. Ash-shahidan vedir de temwin. De temwin. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La nikaha illa bi waliyyin wa shahiday adl." Pena nikah exsepte atraver enn wali ki reprezant sa tifi la e ofer li dan nikah, konklir so kontra nikah, wa shahiday adl, e de temwin. De temwin adl ki zis. De temwin ki ena zistis dan zot. Donk, kan nou pran tou sa bann kondision la, tou sa bann pilie la, nou met ansam, nou trouv ki pou konklir enn nikah, enn kontra nikah, minimum bizin kat dimoun. Bizin ena selwi ki pe fer nikah, garson, doulha. Deziem, bizin ena wali ki reprezant lafi, oubien wali so wakil, so reprezantan. Trwaziem, temwin, e katriem, temwin. Bizin de temwin. Bizin ena garson oubien garson so reprezantan, bizin ena wali oubien wali so reprezantan, e bizin ena de temwin pou ki enn nikah, enn kontra nikah, li kapav konklir. Minimum kat dimoun. Donk, sa de temwin, kouma nou dir, zot bizin shahiday adl, zot bizin de temwin zis. Parmi bann kondision de sa de temwin, fode ki zot bann mizilman, zot pa kafir, enn kafir pa gagn drwa debout temwin dan nikah. Zot bizin mukallaf, vedir zot bizin atenn laz de piberte, zot bizin adala dan zot, zistis dan zot, zot bann dimoun ki zis. Zot bizin bann dimoun ki lib, zot pa bann esklav, zot pa bann prizonie, zot bizin bann dimoun ki lib, e zot bizin om, pa madam, bizin om. pou debout kom temwin dan sa nikah. Sa de temwin, ki li temwagne? Inportan sa kiksoz. Sa de temwin, ki li temwagne? Parfwa nou trouv, pe fer nikah dan masjid, imam pe poz kestion, wali dakor pou ofer tifi dan nikah? Wi, wali dir wi. Poz temwin kestion, ou temwagne? Wi, mo temwagne. Poz temwin kestion, to'nn tann tifi dir, donn so laprobasion, to'nn tann tifi dir li aksepte pou marye? Eski wali, eski temwin, li temwagn laprobasion de tifi oubien ki li temwagne? Pena dout, laprobasion de tifi, li enn kondision dan nikah. Si pena laprobasion de tifi, nikah, li kapav vinn invalid. Nikah, li kapav vinn invalid. Si pena laprobasion de tifi. Si tifi pa dakor pou marye, e paran finn fors li pou marye, nikah invalid. Nou pran lot detay ladan, inshallah, apre, konsernan fors enn tifi pou fer li marye, ki arive dan sa ka la. Me lakestion isi se, sa de temwin la, ki zot temwagne? Eski zot bizin temwagn tifi finn donn so aprobasion, finn donn permision wali, wi, pou fer so nikah? Non, pa sa ki zot bizin temwagne. Sa de temwin la, ki zot temwagne? Zot temwagn ki sa kontra la finn konklir. Zot temwagn sa kontra nikah ki finn fer. Ki wi, wali finn dakor pou ofer tifi dan nikah garson, e wi, garson finn dakor pou pran tifi dan so nikah. Zot temwagn sa ijab wal qaboul. Sa ki temwin zot temwagne. Pena okenn obligasion, ni okenn nesesite, ni okenn rekomandasion ki zot bizin temwagn tifi, zot bizin dimann tifi, zot pe dakor, bizin tande avek zot zorey ki wi, tifi dir wi, mo dakor, lerla zot bizin vinn donn sa temwagnaz la devan imam. Non, dayer, imam pa neseser mem dan selebrasion nikah, dan konklir enn kontra nikah. Imam pa neseser mem sa. Li pa ni enn kondision, ni enn pilie, ni enn obligasion, ni nanye. Se zis sistem la ki deroul koumsa, alor se tou. Pena okenn obligasion. Donk, enn parmi bann obzeksion de bann dimoun, enn parmi bann rezon ki zot amenn delavan, be si wali pe obliz, pe fors so tifi pou fer nikah, tifi pa dakor, li pe fer nikah tifi la san so konsantman. Be kouma pou konn sa? Alor, lakoz sa, bizin ena de temwin ki temwagn konsantman sa tifi la. Si tifi la pa pe dakor, wali pe fors li, alor zot pou vinn donn temwagnaz ki non, pe fors tifi la. Alor, nikah la pa pou valid. Eski li dibout sa rezonnman la? Non, li pa dibout. Kifer? Parski pena lozik ladan. Pena sans ladan. Parski parey kouma wali li pe fors tifi pou marye, oubien li pe marye tifi san so konsantman, be koumsa mem wali li kapav aste de temwin, li amene, li met la. Vwala de temwin pe temwagne ki tifi dakor pou marye. Fos temwagnaz ki ena ladan. Ki difisil sa? Donn sakenn 500 roupi. Se pa 100 roupi mem ase, tro boukou sa. Ki anpes li? Donk, kan pena de temwin pe vinn temwagne ki wi, tifi dakor, ki garanti nou ena ki wi, tifi dakor? Pena okenn garanti. Pena okenn garanti. Donk, li fos sa lozik la, sa rezonnman la. Donk, pou nou konklir, pou ki enn nikah, kan pe selebre enn nikah, bann kiksoz ki inportan, se ki bizin ena enn garson, oubien so wakil, so reprezantan, bizin ena enn wali, oubien wali la, so reprezantan ki finn donn li permision pou reprezant li, pou konklir sa nikah, bizin ena laprobasion de sa tifi ki li dakor pou li marye. Fodre ki sa garson ek sa tifi pena okenn anpesman ant zot ki anpes zot pou marye. Answit, fodre ki ena al-ijab wal-qaboul. E ena de temwin ki temwagn sa ijab wal-qaboul, temwagn ki finn ena sa of, sa demann, e finn ena akseptasion. Alor, enn fwa ki finn ena sa, kontra nikah finn fini konklir, e sa garson ek sa tifi, zot fini rant dan nikah, zot fini vinn misie, madam, epou, epouz, legal, dapre din al-Islam, devan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demann Allah Subhanahu wa Ta'ala donn tawfiq pou nou benefisie avek sa bann rapel, e ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li donn tawfiq pou ki nou pran kont sa bann kondision, sa bann pilie, sa bann obligasion, afin ki vreman bann nikah ki nou pe fer, vreman se bann nikah ki pe valid dan din Allah Subhanahu wa Ta'ala, e non pa bann nikah ki invalid e ki pa akseptab devan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله الذي تتم الصالحات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.